34 LZT. Vallahi otobüs bu. Emin misin abi? Plaka tutuyor işte. Kardeşi otobüsün yanına geçsene ya. Hadi, hadi. İşte Esma teyze değil mi o? Anne! Anne! Esma teyze! Kardeş kırsana otobüsün önüne. Kır kır kır. Emin misiniz? Otobüsün falan önünü keseceğiz. Kimsiniz siz? Ya kardeş askeriz biz. Kötü bir niyetimiz yok. Annemi alacağız otobüsten. Darılmış bana. Memleket dönüyor. Hadi gözünü seveyim. Kır. Ne yapıyor bu ya? Kafayı yemiş baksana. Ne oldu? Niye durduk? Bilmiyorum ki. Benim oğlanla komutan değil mi bu? Tanıyor musunuz? Tanımıyorum. Gel geç. Turan Usta. Bir anda geldiler komutanım. Önce EYP patlattılar. Salim Başçavuş vardı. Salim Başçavuş'un başı kucağımdaydı komutanım. Salim Başçavuş'un başı kucağımdaydı. Tamam bak. Şimdi ben sana çay vereyim. Bir dinlen tamam mı? Geçti hepsi. Hemen çay veriyorum sana. Bekle. Hayırdır? Kim bu? Doğu'da bir yıl boyunca beraber görev yaptığım bir uzman. Malulen emekli ettiler. Bir çatışmada bütün arkadaşlarını kaybetti. Uzun süre psikolojik tedavi gördü ama bu kadar toparlayabilmiş. Sabahtan beri sen neredeydin? Nezarethanedeydim ya. Ne? Önemli bir şey değil usta, anlatırım. Al bakalım. Kopuk. Aç abi aç! Aç aç. Kafayı mı yediniz arkadaşım? Neden durduruyorsunuz otobüsü? Abi kusura bakma bir özür işi var da. Ya annem. Ya bir kere de kızı bindirmeden aklınız başınıza gelsin ya. Yalnız bu kız meselesi değil. Ana oğul meselesi. Ana oğul. Bu daha önemli, daha ciddi. Anne nereye gidiyorsun sen? Evime Kusura gidiyorum. bakmayın. İstemediğim yerde duracak değildim herhalde. Esma teyze, nasılsın? Ver elini öpeyim. Annem hadi kalk gidelim ya. Ya bak böyle de olmuyor ama. Ya tamam ben bir eşeklik ettim. Ama ağzımdan çıkıverdi öyle işte anne. Ya ben seni istemez olur muyum anam? Hem orası senin de evin. Öyle demiyordun ama. Ben istersen gideyim dedim. Sen de nasıl istersen anne dedin. Esma teyzem, bu hıyar oğlun yapmış bir hata. Ama yemin ediyorum dünden beri içi içini yedi durdu. Vallahi çok pişman. Ya millet sevdiği kız için bile bu zamanda otobüs durdurmuyor. Adam anası için yol kesti yol. Ne yapsın? Vallahi maşallah böyle zamanda böyle evlat. Tabii ya. Aferin oğlum. Annem. Ya bak şu da çok pişman. Ya biz yeni evlendik heyecanımıza ver artık. Affet. Gitmeyeceğiz mi artık? Az sabır ablam az sabır. Bağlıyoruz. Esma teyze kıvama geldi. Birazdan sarılır oğlan. Sabret. Tamam gelirim. Ama bir daha böyle bir halt edersen ağzının ortasına telli yersin. Ağzıma vur annem. Ha şöyle ya. Alkış. Annem hadi. Hadi gidelim şuradan. Hadi gidelim anne. Bana bak bavulum da var ha. Tamam anne aldırırız onları gel. Erdem albayım. Biraz konuşabilir miyiz özel? Tabii. Tabii gel. Sizi bilgilendirmem gereken bir durum var Yavuz'la ilgili. Hayırdır inşallah. Gözaltına alıp nezarete atmışlar. Nezaret mi? Ne zaman? Siz operasyondayken bilgisi geldi. Sizi bulamayınca aciliyeti vardır diye beni haberdar ettiler. Şimdi nerede?
İyi mi? İyi. İyi, merak etmeyin. Çıkardılar. Soruşturma gerektirecek bir durum da yok. Söylediğine göre bir bunalım yaşamış ve restoranın önünde bir kavgaya karışmış. Bizim Yavuz'dan mı bahsediyoruz? Yani duyunca ben de çok şaşırdım ama yaşadıklarını göz önüne alınca psikolojik bir sıkıntısı olabilir diye düşündüm. Sizi bilgilendirmek istedim. Belki desteğe falan ihtiyacı vardır. Sağ ol Derya'cığım. Ben ilgileneceğim. Hadi geçelim. Oturun arkadaşlar. Baran'ın ifadesine verdiği isim Erdal Abad. Örgüt içindeki üst düzey yöneticilerin iletişimini ve koordinasyonunu sağlıyor. Erdal'ı alırsak hepsini almış oluruz yani. Aynen öyle. Ama canlı ele geçirip bir süre örgütten gizli tutmalıyız ki onlar uyanana kadar biz eş zamanlı bir operasyon sürdürebilelim. Peki Erdal'a nasıl ulaşacağız komutanım? Erdal'ın aynı zamanda örgütün kullandığı patlayıcıların ham maddesini sağladığını biliyoruz. Bu yüzden uzun zamandır takip altında ve bölgeyi araştırması için muhbirlerimizden biri oraya gönderildi. Muhbirden aldığımız bilgiler bu dosyada. Kör istedi bir göz, Allah verdi iki göz. Şu ilerideki depo. Tek başına mı geldin? Şoförüm var. Buralarda korumasız gezmek için fazla cesur olmak gerek. Sizin için öyle, bizim için değil. Bunlara niye ihtiyaç diyorsunuz o zaman? Sizi patlatmak için. Şaka şaka. Göster bakalım şunları. Yalnız bu biraz az. Daha çok lazım. Daha çok derken? Ne kadar mesela? Birkaç ton. O kadarıyla bir şehri yerinden oynatırsın. Belki de derdimiz biraz daha odur. He. Türklere saldıracaksınız. Gizli bilgi o. Ne kadar tedarik edebilirsin bunlardan? İstediğin kadar. Yarın hepsini istiyorum. Anlaştık. Tamam mıyız? Tamamız. Muhbirden gelen bilgiye göre Erdal'a ulaşmanın yolu şoförü. Hasta bir anası varmış. Tabii örgüt hasta ana falan dinlemez de. Kandırmışlar iyileştireceğiz diye. Onlar ne anlar ana sevgisinden, ata sevgisinden? Erdal bizim için çok önemli Ateş. Gidip muhbirle konuş. Gerekirse şoförle konuş. Patırdı çıkartmadan sessizce yanaşmalıyız.
Emredersiniz komutanım. Fethi, siz de gidip Yavuz'u bir ziyaret edin. Bir sıkıntı mı var komutanım? Önemli bir şey yok. Ben konuştum. Biraz canı sıkkın gibiydi. Hemen gidelim komutanım yanına. Zaten uzun zamandır toplanalım diyorduk. Aynen. İyi dedin komutanım. İyi olur. Çok şey atlattı. Yalnız bırakmayın. Emredersiniz. Turan Usta sen biliyor musun? Yavuz komutanıma sarı komutan lakabını ben taktım. Sahi mi? Daha teğmenli o zaman. İlk görevi. Böyle uzaktan sapsarı biri geliyor. Dedim bu kim? Yeni tim komutanı dediler. Dedim böyle sarı sarı komutan mı olur? Sonra sarı komutan kaldı adı. Ama sonra bir yıl hiç ayrılmadık. Komutanım, Merve yenge vardı, o ne oldu? Bir terör saldırısında şehit oldu. Allah rahmet eylesin. Çok iyi kızdı. Senin kalacak yerin var mı? Buluyorum. Akrabalar var, arkadaşlar var, nezarethaneler var. Sıkıntı yok. Eski komutanlarımdan bir tanesi kalacak bir yer ayarladı ama ben gitmedim. Kimseye yük olmak istemedim. Bunun böyle yarım akıllı olduğuna bakma. 10 numara askerdi bu. Biraz burada kalsın diyeceğim. Yok yok. Ziyanı yok. Ben kimseye yük olmayayım. İyi hadi seni geçireyim gel. Geç bakalım. Alo. Merhaba. Sizden birini araştırmanızı rica edeceğim. Selim Aktaşlı. Uzman çavuş. Malulen emekli edilmiş. Sağ olun. Sevgilinin de psikolojisi pek iyi değil farkındaysan. Farkındayım. Peki bu konuda bir şey yapmayı düşünüyor musun? Yani toplantılar olmasa görüşemeyeceğiz bile. Eylem, ben istemiyor muyum sanıyorsun görüşmeyi? Ya İstanbul'a geldiğimizden beri doğru düzgün bir yemek bile yiyemedik. Hadi Karabayır küçük yerdi, yani gidilecek yerler belliydi. Ama koca İstanbul. Şu manzaranın tadını çıkarmasak mı biraz? Çıkaralım hayatım. Ben de onu diyecektim. Akşam şöyle güzel bir yere yemeğe çıkalım mı diye. Uydurma, şu an uydurdum bunu. Sorguya çek istersen. İşkence edeyim istersen. Her Allah'ın günü etmiyorsun sanki. Eğer beni sevmek sana bu kadar acı veriyorsa... yol yakınken terk et, kurtul bence. Seni terk edersem bu şehri, bu ülkeyi, hatta bu dünyayı terk etmem gerek. Senden vazgeçmemin bedeli artık çok ağır be gülüm. Fethi, iyi misin sen? Akşam için hazırlan. Yavuz komutanından çıkınca alacağım seni. Artist ya. Sonra abi indirdik anamı otobüsten. Götürdü eve. Sağ olsun Keşan da abim halletti her şeyi. Helal be.
Oğlum ananı üzmeyeceksin ya. Ne olursa olsun. Doğru söylüyorsun abi. Ya abi. Şuradaki siyah minibüsü görüyor musun? Hı. İçinde 4 tane adam var. Sabahtan beri buraya bakıyorlar. Sen bekle burada. Kimmiş öğrenirim ben. Abicim iyi misin? Ha? Ne dedin? İyi misin diyorum abi. Dalmışsın yine. Yine derken? Oğlum hangi ara daldığımı gördünüz lan? Vallahi abi bu ara çok sık görüyoruz. Sende bir haller var ve kardeşlerine anlatmıyorsun. Bu da bizi çok üzüyor ve yaralıyor ona göre. Aynen abi ya. Bak bizden sakladığın bir şey yok değil mi? Ya başın falan belaya girdiyse bize söylemiyorsan var ya çok kötü bozuşuruz ha. Bak. Bozulurmuş. Abisinin canı ya bu. Yok oğlum bir şey. Ben çayı tazeleyip geliyorum. Dur abi ben hallederim ya. Yok. Takılın siz. Allah Allah. Alo, Melisa. Efendim? Ne yapıyor? Kusura bakmayın tanıyamadım. Benim ya Mücahit. Ha, Mücahit. Kusura bakma tanıyamadım, kaydetmemişim numaranı. İyiyim. Sen ne yapıyorsun? İyi, sen ne yapıyorsun? İyi, işte çay içiyorum. Gerginliği azaltıyor, bitki çayı. İyi geliyor. Oh, afiyet olsun. Gel beraber olsun. Olur vallahi. Ama şimdi olmaz. Mesai bitsin ondan sonra. Tamam. Nerede buluşalım? Sahil olur mu? Olur. İstersen gelip alayım seni. Yok canım, kendim gelirim. Çocuk muyum ben? Yok. Hani takip falan ediyorlarsa diye dedim. Yok. Merak etme. O günden beri gelen giden olmadı. İyi bari. Tamam akşam görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Otur. Bu Erdal'la çalışmak iyi bir fikir mi? Ya takip ediliyorsa? Erdal'ın takip edilip edilmediğini başka türlü nasıl anlayacağız? O karakolu bombalamak için bize patlayıcı lazım mı? Lazım. Erdal'ın takip edilip edilmediğini öğrenmemiz lazım mı? O da lazım. Diyelim ki biz patlayıcıları Erdal'dan almadık. Ama Türk devleti Erdal'ı aldı. Kimden şüphelenecekler? Elbette bizden. Yani bu Türklerle baş etmek istiyorsak onlardan bir değil 3 adım önde düşünmemiz lazım. Yani hem Erdal'ın takip edilip edilmediğini anlayacağız, hem de patlayıcıları kolayca ülkeyi sokacağız. Aynen öyle. Yani hiçbir şey kaybetmeyeceğimiz bir plan. Çok zekisin. Çok güzelsin. Konuş. Hemen geliyorum. Ne oldu? Hadi gidiyoruz. Hoş geldin.
Takip eden falan olmadı değil mi? Birinin beni ne zaman takip edebildiğini gördün sen. Erdal'ın şoförü nerede? Gelecek birazdan. Adamın güveni sana tam mı? Evine erzak yardımı yapıyorum. Bana güveni tam da seni görünce iş değişecek. Buraya gelsin yeter. Çok fazla zamanımız yok. Adamı ikna ettin. Edemedin, iş yaş. Buralar büyük sıkıntı. Her tarafta fink atıyor örgüt elemanları. Sen rahat ol. Menzilime girsin yeter. Açarım ben onun kafasını. Kimmiş bu kadın? Nisan Bühner. Avrupa'da yaşıyor. Babası çok zengin bir armatör. Neden araştırdın ki bu kadını? Yavuz tutuklanmadan önce bu kadınla aynı masadaydı. Nasıl yani? Yavuz'un bir işler çevirdiğine eminim Erdem albayım. Emin misin? Kuvvetli şüphelerim var. Kendi başına bir işler çeviriyor bence. Ve sonunun kötü biteceğinden korkuyorum. Yavuz kolay kolay yanlış bir şey yapmaz. Ben bundan pek emin değilim. Tamam. Ben bir daha bir konuşurum. Yaklaşık 1 ton C4 patlayıcı. Dragan'a gidiyor. Evet. Niçin olduğunu bilmiyoruz. Sınır dışı bir saldırı mı yoksa içeri mi sokacaklar? Meçhul. Patlayıcıları takip edebiliyor muyuz? Evet. Patlayıcılar sınır dışından geliyor. İhtiyacım olan bütün bilgiler bu dosyada mevcut. Elimden geleni yaparım, merak etme. Biliyorum, yaparsın. Ne oluyor burada? Neye çağırdın beni buraya? Bu kim? Korkacak bir şey yok. Konuşacaktır. Kimsin ulan sen? Sakin ol şampiyon. Ben sana yardım etmeye geldim. Korkma. Ben bir şey yapmadım. Suç işlemedim ben. Ben de biliyorum suç işlemediğini. Korkma. Sana bir şey yapmayacağım. Yardım etmeye geldim diyorum. Türk askeri misin yoksa sen? Lan oğlum dur! Allah senin belanı vermesin. Yürü, yürü! Burada Türk askeri var. Yardıma gelin. Göletin oradayım. Yapma, dur. Sakin ol. Hiçbir şey yapmayacağım sana. Yapma. Ben bir şey yapmadım. Lan salak. Seni öldürmek isteseydim cümle bile kuramazdın. Beni almaya mı geldiniz? Ben hiçbir şey yapmadım. Sadece şoförüm ben. Kimseyi öldürmedim. Kimseye bir kötülük etmedim. Biliyorum. Sen çaresiz, zavallı adamın tekisin. Ben de sana çare olmaya geldim. Anladın mı beni? Yaşlı bir anam var. Anan çok hasta. Anan iyileşsin diye elinden geleni ardına koymuyorsun. Her şeyi yapmaya hazırsın. Tamam. Bu çok güzel bir şey. Ama 5 kuruş para için bu köpeklere kulluk etme. Kendim için değil, anam yaşasın diye çalışıyorum. Ameliyat sözü verdiler. Yaşatacağız dediler. Ameliyat söz verdiler. Yaşatacağız dediler. Ameliyat ettirdiler mi? Oğlum sen salak mısın?
Örgüt senin ananı niye ameliyat ettirsin? Örgüt senin annene niye yardım etsin? Ama ben ederim. Sen bana yardım edersen ben de senin annene yardım ederim. Anneni buradan helikopterle alır Türkiye'ye götürürüm. En iyi doktorlarla, en iyi hastanede annenin ameliyatını yaptırırım. Sana söz veriyorum. Sen bana yardım edersen ben de sana yardım ederim. Yaşar mı? Onu Allah bilir. Ama annem burada kalırsa ölür. Gözünün önünde biter. Mahvolur. Sen de annenin ölümünü izlersin. Ama bana yardım edersen ben de sana yardım ederim. O zaman annen yaşar. Ne istiyorsunuz benden? Çok kolay. Erdal'ın yanına gittiğinde şuna bir kere basacaksın. Anladın mı beni? Bir kere. Tamam. Şimdi kaçın buradan. Haber ettiydim. Örgütten gelebilirler her an. İyi gelin Allah'ın salağı. Kaçalım. Gelenler var. Al bunu buradan götür çabuk. Çabuk. Kalk kalk kalk. Çabuk burayı ben hallederim. Çabuk. Şuradalar. Ormana kaçıyorlar. Koşun. Muhabbetine de doyum olmuyor bugün. Ya bir şey soracağım da onu düşünüyorum. Şimdi senin sağın solun da belli olmaz. Güzelce sormak lazım. Dinliyorum. Hani takip ediyordu ya adamlar seni. Arabadakiler. Bir daha geldiler mi? Ne oldu, neden sordun? Al işte. Merak ettik ya. O gün de boş çıktı arabanın içi. Kimse yoktu. Ya sana söyledim ya ben inip gitmişlerdir diye. Neyi sorguluyorsun sen? Sen bunu sormak için mi çağırdın beni? Ajan mısın sen? Yok, ağır silah benim. Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Neyin peşindesin sen? Hayırdır? Bağırma Melisa. 50 kere söyledim bir şeyin peşinde değilim diye. Zaten dünya alışık değil bu saatte sahiller mahiller böyle yürüyoruz. İnsanlıktan soruyoruz ya. Pişman etme adamı. Acıktım ben. Hasbinallah. İyi akşamlar, kolay Hoş geldiniz. gelsin. 2 tabak alabilir miyiz? Tabii. Amcacığım, bir tabak yer miyiz? Sağ ol. Allah razı olsun evladım senden. Ne demek amcacığım, hepimizden. Afiyet olsun. Sağ ol. Daha fazla istersen söyle bak. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Rica ederim. Hadi. Hadi gel. Delisin Melis'in de. İyi kızsın ha. Az önce öyle demiyordun ama. Hem ne yaptım ki? Keşke imkanım olsa daha fazlasını yapsam. Aa, benim ahtım vardı bak. Unutuyorduk, görüyor musun? İyi ki hatırlattın. Ne ahtı? 10 tane fakir sevindirecektim ben ya. Yavuz komutanım yaşıyor sonuçta. Söz vermiştim. Ne oluyor ya? Yavuz komutanın kim? Boş ver, boş ver. Hadi yiyelim, daha çok işimiz var. Her yere baktık. Adam yok. Bulmadan geri dönmek yok. Ölü ya da diri fark etmez.
Sen. Buradan devam edin. Gerisi beni takip etsin. Nereye geldik Mücahit? Bak ben tırsmaya başladım ha. Geldik işte geldik hadi. Buyurun. Merhaba ablacığım. Merhaba. Buyur. Sağ olun. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsun? Mücahit, neresi burası? Kim bunlar? Evinden barkından koparılmış garibanlar bunlar. Feleğin sillesini yemişler. Ama bak, yüzlerinde hala bir umut, bir tebessüm yaşıyorlar. Mücahit abi. Kız, gel bakayım. Gel. Ne yapıyorsun? Gel bakalım. Tanıyorlar mı seni? Öyle bir iki gelmişliğim var. Hadi geçin bakayım içeri. Hadi bakın neler aldık sizlere. Hadi. Hoş geldin Mücahit. Hoppa. Bakın burada ne varmış. Bu benim. Kırmızı at. Abi kırmızı at. Ne güzelsin sen. Merhaba. Mücahit, Allah senden razı olsun evladım. Hiç unutmadım bizi. Siz sağ olun amcacığım. Yine gelirim ben. Var mı bir ihtiyacınız? Çok sağ ol. Ne güzel bir insansın sen evladım. Allah sizden razı olsun. O zaman bize müsaade. Ellerinizden öperim. El öpenlerin çok olsun evladım. Hadi çocuklar. Hadi bakayım yine gelirim ben. Gelin bakayım. Oo. Bakın bu da Melisa ablanız. Biraz benim gibi delidir, melidir ama iyi kızdır. O da gelecek artık. Evet. Görüşürüz sonra. Bye bye. Bye bye. Hadi bay bay. Bay bay. Korkacak bir şey var mıymış? Sen ne güzel adamsın ya. Ben şey yapayım o zaman. Saat çok olmuş. Seni eve bırakayım ha? Olur. Hadi. Nereye gitti lan bu adam? Dağılın! Etrafa iyice bakın! Dağılın!
Herif suyun içinde. Yavuz, misafirlerim var. Gördüm, geliyorum. Bu ne güzel sürpriz ya komutanım. Yavuz. Kaç olmuş saat kapatmamışsınız hala? Yapılacak işler vardı. İyi. Turan Usta'yı tanıyorsunuz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Eyvallah. Hoş bulduk ustacığım. Rahat olun, bütün mevzuyu biliyor. Ben bir çay koyayım hemen. Ustacığım biz bir şeyler aldık. Tabak falan varsa. Ver sen bana. Hadi gelin, hadi. Gel gel. Sonra biz bunu uyutup getirdik İstanbul'a komutanım. Kendini hala sınır dışında zannediyor lavuk. Bizimki de tam uyanık. Kan diye adamın üstüne boca etti bütün öksürük şurubunu. Ya ama nasıl ağlıyor komutanım, beni kurtarın diye görmeniz lazım. Ne isterseniz söylerim falan filan. Nasıl yalvarıyor? Ya bunlar bir o kadar da akılsız komutanım. Operasyon detaylarını kendi aranızda konuşun beyler. Benimle paylaşmanız doğru değil. Alışkanlık işte komutanım. Ama Erdem komutanım büyük tehlike atlattı. Bir şey olmadı çok şükür. Allah sizden razı olsun. Sizin sayenizde rahat uyku uyuyoruz. Bu vatan, bu millet size çok şey borçlu. Estağfurullah. Bu vatanın bize ne borcu olabilir? Biz bu vatanın kulu kölesi olmuşuz. Ne borcu? Yavuz, sen neler yapıyorsun? Bugün ufak bir badire atlatmışsın. Derya söyledi. Ne oldu ki komutanım? Önemsiz bir şey. Yani adamlarla kapıştık. Nezarethane falan. Kanın kaynıyor vallahi komutanım. Rahat durmuyorsun olduğun yerde de. Kaynıyor. Kaynıyor. Var mıyım evladımın üstüne? Bütün gün sizden bahsediyor. Sizi sizden daha iyi tanır. Sen avcı. Sen çaylak. Sen silahıyla uyuyansın. Keşanlı. Sen aşık.
salçalık türkü söylersin. Sen de komutan. Vallahi helal olsun usta. Komutanım için artık birer andan ibaretiz. Konuşma öyle. Öyle komutanım öyle. Ya anlamıyorum. Birimize bir şey olsa üzülmeyecek misin? Keşke başlarında olsaydım demeyecek misin? Hafız şehit olurken engelleyebildin mi? Başınızdaydım oysa ki. Kader bu avcı. Olacak olan oluyor. Ne Yavuz komutan dinler, ne Erdem albay. Hem aranızdan birine bir şey olsa asla kendimi affetmeyeceğimi biliyorsunuz. Biliyoruz komutan. Eyvallah. Kalbim, dualarım her zaman sizinle. Bizim ahdimiz göreve kadar değil, kıyamete kadar. Ölene kadar kardeşiz, ölene kadar beraberiz. Canım canınıza 1000 kere feda olsun. Bizim de komutanım. İki sohbet etmeye geldik ya. Yapmayın böyle. Kusura bakmayın. Çaylar için teşekkür ederiz. Bize müsaade. Komutanım daha yeni geldiniz ya. Geldik. İyi olduğunu gördük. Sen de uğra. Emredersiniz, uğrarım. Ama 2 dakika bir konuşalım. Ustacığım sende bir şekiller var ama konuşmandan filan anladım. Emekli komiser misin sen, nesin? Yok evlat, yanlış anlamışsın. Allah Allah. Aslında anlarım ben. Kaçmaz benden ama. Böyle hemşerim gibi de duruyorsun. Ben aslen Manisalıyım. Ben de Trabzonluyum. Hemşeri sayılırız da. Oğlum duyan da Manisa'yı Trabzon ilçesi sanacak. Ne yapıyorsun ya? Aga, benim için bütün ülke tek bir şehir. En nihayetinde tek bayrak var. Keşan da haklı. Sen Trabzonluysan niye sana Keşanlı diyorlar? Sen de mi usta? Bir Trabzonlu olarak Keşan'ı sevemem mi? Seversin. İşte oradan. Tamam. Neyse aslında konuşmak istiyordum. Ya bizim Derya Hanım senin bir şeyler çevirdiğini düşünüyor. O da taktı bana komutanım. O kadın kimdi? Restoranda yemek yediğiniz. Çok bilmiyorum. Yani yemeğe davet etti, gittim. Ne var bunda? Seni sıkıştırmak için gelmedim. Ama içimden bir ses hala intikam peşinde koştuğunu söylüyor. Oraları çoktan geçtik komutanım. Sana güveniyorum Yavuz. Ama bir sıkıntın olursa kapım her zaman açık. Unutma. Biliyorum komutanım, sağ olun. Hadi beyler. Komutanım bunu saymıyoruz. Bir akşam ocakbaşı yapalım. Yapalım aşık. Sazını sözünü özledim. Eyvallah. Hadi. Hadi basmalık ustam. Eyvallah. Ustacığım sende bir şekiller var ama. İyi akşamlar.